M paɣa, man kali pɔhim lana Abdulahi, luŋ maa yi kpe n nuu ni, wula ka man kali pɔhim lana ka niŋsim bee niɣima ka di yɛn di? Sɔndi kandi ni tooi tooi nyɛ n kali pɔhim lana. Ka bɔ n-yi lee ku tu ka ti kali biɛɣu ti neei, ka ti yɛn niŋ li ka linjimanim ŋɔ maa yɛn ni lahi ku niŋ? Ti ni su tiŋgbani ŋɔ bee bani su li? Dagbaŋ nyɛla ti yaannim tiŋ yee yee. Dagbaŋ nima a baya Dagbaŋ nima. Ti zaa mi ka nam dirimi ni ban kpini li, amaa ni salo maa ni lahi bɔri so, domin salo ka nir yɛn di nam ti gbubi nam yɛla to pam, ka bɛ baŋ shɛba bi baŋ gbaabu chɛhiri di gbana. Nabia ŋun ŋmɛlim ka wula ku leei nam o toli. Nabia ku zaɣisi nam bee n-ʒɛm nam, hal o ba yili yi nyɛla salinsaa gbaŋ, shee ka o niŋ li kɔrisi. Di ŋmanila kunduŋ kurili ku zaɣisi kɔbili. Yulimi sinii ŋɔ, Dagbaŋ nam. Ya ka vi lan yi zaŋ fooi n-ti a yidana, ka fooi gbaŋ lan yɛli ya ni a yidan ku kuni. Man ni paɣ gaŋ du, man yɛn zaŋ fooi lana nti kpɛhi fooi. A bi labi nya gɔrim Naa Ntoni Naa Bawa yaaŋa. Ka bɛ ku tahi gbaŋ na ni a di to buɣim, ka a bi niŋ ma shaawara, ka ku saɣi ti ni buɣim maa ku tooi. Din ŋɔ din ku tooi mɔŋ ti ni a di di eh nam maa ehe. Di pa shɛli gba, nyama, di pa shɛli gba ka di nyɛla din yɛn chaɣ ti di kuɣu maa pam. Tiŋ naa n-daa su nam ka leeri li nti leei tiŋ ka nabia zaŋ kpiɔŋ gu soli n-dolisi hal ti ʒini lala nam ŋɔ gbana zuɣu. Yɛlimaŋli yɛla ŋɔ daa bɔrila tɔbu yiɣisibu, amaa ka nabihi ban nyɛ suɣilonim lee zooi pam. N ku yɛl a di tɔbu maa ŋuna, shee ka a yuli sinii ŋɔ. Ban mi n-yɛri bi yɛligu ni ka zuɣu karili lana ŋuni m-mali zabiri, zabiri lan ku benimi. Man yi dam bi wasim pana ti di nam o, o mi bi sarigi so o ni di nam. Chɛɣu lahibali lab a n-kara ni man kali pɔhim la a bi lahi bi nya gɔrim. Ni n yɛliya ni man ni lab buɣim maa. Yɛtɔɣa maa pa din darigira. A yi kun na n-di tiɣi, man pala ŋun yɛn dola kuli nimaani. Amaa di yi nyɛ kali pɔhim ka a kuna, n nyɛla ŋun yɛn be tooni ka ti kuli kali pɔhim. Ti yɛn gilila yiŋɔ yaa, a yɛn yiŋɔ ti bila yɛn saɣi. Naa m-bila yɛn di nam ayi, a ni ku di na shɛli ni ka a yɛn be, a ni ku yɛn kpi ni ka a yɛn kpi. Din yihi nanima ayi namnima ayi maa n-labisi bɛ na gansinima nti ti ba. Ti kɔhila ti bilichiinsi maa bihi n-zaŋ dachɔɣinsi. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Sinii maa ka ti boli Dagbaŋ nam nyam din daa kana shɛm.